Los jardineros de la naturaleza. ¿Cuáles animales cuidan la botánica o tu jardín? ¿Conoce al equipo? ¿Las abejas son CEOs de la polinización, creando flores nuevas? Las lombrices, ingenieras del subsuelo, aerean la tierra gratis. Las aves son aviones que reparten semillas con abono incluido. Las mariquitas actúan como el equipo SWAT contra plagas. ¿Y los murciélagos son jardineros nocturnos expertos? ¿Tu patio es un resort para estos animales? Sigue aprendiendo y no seas un tronco. Síguenos para más contenidos similares.